Video khat nasem kit utin, tunia hi amasa video kahin sem chu navet uva le nahet tei diu ahin, Delta thu le mining thu a update kahin bol pen pa chu. Hiche chu navet u le nahet tei diu ahin, hichea chun Star X toh Bitpixel Network chu amahon listing ding phat ahin peh ho, amaho official Twitter handle a kona announcement ahin bol u chu kahin vetsah in na, hiche pen chu namu diu ahin. Star X chu 2026 December, tukum December le listing ding kiti ahin, Bitpixel pen vang chu ahile kum kit November le listing ding kiti ahin. Hiche teni chu tua hi khat hi lha gup ham tabang aum nalai in, khat pen chu kum khat val set aum nalai in. Hijeh chun tunia hi, hiche teni chu amasa a chun kahin sei vanga chu registration bol ding dan ho chu kavetsah pon na. Hijeh chun tunia hi registration bol ding dan chu live a kahin vetsah ding ahin, amasa in Star X hiche pa hi na. Hiche Star X pa hi gave utin, amasa pen in Play Store a lut un lang na. Play Store a nalut diu, chulai hi Star X tin hol leu chun, hol lang search leu chun hiti hung doh ding ahin na. Hung doh ding ahin, chulai hi open khu na click jing thei na. Install nabol diu ho, install bol nailou ho chu install nakibol diu, aban le ga open ute, Star X chu open bol un lang. Hiche lai hi mi tampi chun, hiti hi registration nabol teng ule, mi tampi confuse na chu ipi ham tile, sign up toh sign in kiti pa hi ahekhen lou mi atam in na. Sign in kiti chu log in kiti na ahin, sign up kiti chu register kibol tina ahi chu. Tua hi lai hi i click ngai le open, Star X apps chu open nabol a le hiti hung um ding chu. Chulai hi sign in interface chu. Hiche sign in interface hi a, hiche a chu sign in hi nabol jing lou ding, hiche achung langa register kiti pa hi na click ding na. Hiche pa click in lang chulai hi, lai hi namin najih ding chu. Namin chu ahithei a le Aadhaar card a tabang in jih in lang na. Hiche lai hi, hiche hi tutorial maimai ding ahijeh chu, kei kamin hitin gajih jing kate. Abana username a hi nangin nadei khat na. Nadei khat nakikoi thei ahin, chu username a hi tin gakoi ting ta diu te. Aban le, chulai hi invite code akitin na, invite code hi, hiche lai a screen a kahin vetsah pen pa hi nakoi diu ahi o. Tua kajih pen pa hi na. Aban le chulai anoi a hi email, na email napeh ding ahi chulai. Email najih ding, aban le chulai hi password najih ding ta chu na, password chu nang nakisem thu ding na. Password na hi nangin nadei dei najih thei ahin na. Hiche ho sese hi na fill up jou teng ahile, anoi langa sign up button pa hi, hiche pa hi na click ding na, sign up khu click un lang. Hitia khu sign up na click teng le hiti hi um jong hung um mai thei chu, chu ho. Username kiti na khu lai hi red na um chu na. Hichu red na um khu ipi jeh ham tile, hiche username hi kimang thei lou chu. Username can only contain letters, number and underscore na ti ho bou. Space khu um lou ding tina ahi chu. Tun chu ga, chun tiang ga bol ute. Che tai na. Itiham khat a username chu midang in amansa khat ahi kha jongle kimang thei lou ding tina ahi chu. Sign up nabol chai teng leu hitia hi hung um ding ahin na. Hitia hi hung um ding ahin, password ho hung um doh le kisave un lang, aban le hiche ho jong hung um doh ding ahin, chu hi join jong nakibol thei u ahilou le, already join ahilou le, maybe later jong na click thei u na, maybe later click un lang, chuban le, amasa pen a nabol diu chu, hiche lai a, hiche na, start mining kiti pa lai hi na click diu. Hiche no thanks hi click jeng lang. Chulai mining che ta chu, hiche hi namu uva. Chulai hi mining che ta chu. Tua hi na. Hiche mining che ahitan. Tua hi abana nabol diu chu ipi ham tile. Tun, Chilang ve leu chun chilai three line khat na mu diu in na. Chilai khu click kit un lang. Chilai hi profile khu ga check masa pen u te na. Chu profile hi na. Profile ga check masa pen tin profile khu lut u leu chun chilai hi change account na, change name, change email, change password kiti um in. Abana hi anoi ve suh suh leu chun achaina pen a hi identity verification, KYC kiti um in na. Hiche lai hi verify khu ga click u te. Chilai hi ve leu chun KYC na bol theina diuva angaicha chu ipi ham chilai hi hung kisei chu. KYC lock na, a minimum balance of 500 STRX is required to apply for KYC verification na. Hiche Star X hi mine na bol diu 500 Star X coin na nei phat leu khun KYC na bol thei pai pai diu ta tina ahi chu. Kei a chu KYC ka bol doh ahi tan, sona ka kibol doh ahi tan, lhani masanga chu. Tun abanin hiche lai a lucky spin kiti ga ve kit u te na. Lucky spin hi nichenga bol ding ahi in, chilai khu ga lut leu chun chilai hi na mu diu in na spin. Lai hi anoi ve leu chun free spin now na, three left akiti in tun spin hi ga bol u te. Hiche spin a jong hi Star X point ki-an ahi na. You won 5 Star X akiti in. Spin thum hi free a na mu ahin. Spin ni va na lai in. 5 na. Khat vat na lai. 5 mama. Tua hi la kha chunga khu ve leu chun, chu khu 15 Star X ka nei ta chu na, thum vei ka spin na chu nga 5 each ka mu jeh a chu 15 hi a. Tua hi spin na bol be nom a le lai, what's add to spin two left kiti na. Ads na vet na, spin ni na ki-an be thei tina ahi chu. Ahivang ken veng ka ve ji pon na, free pa bou chu ka ga spin ji hin, mine toh ka bol a, aban le, tua hin chilai in ve leu. Tun chilai in task hi ga ve u te, hiche task hi na. Task hi ve leu chun, task a hin lut leu chun. Chilai a hi bonus task ho kipe ding chu hi, chu hi na mu uva. Telegram join mana khu 2 Star X na pe diu. Review bol mana khu Google Play a na, Play Store review bol mana 3 Star X, like and share post Facebook a 5 Star X, follow us on Facebook 5 Star X na. Hichu hi start na meh uva na, start meh uva lang ga follow lang Facebook a na. Chu jou teng le hung le lut kit lang lang verify u click un lang le chun, Star X chu na account a credit ding ta chu. Hiche task ho chu bol doh un lang. Hiche lai hi ve leu, hiche lai ve leu chun. Hiche a mining speed ahin na anoi langa chu. Hiche a mining speed ahin, pungkah khat sunga khu 0.1563 Star X coin na mu ding chu. Ajeh chu amaho a hi, tu jan hi a chu a mining rate pa hi hung kim kit chu, 76% chan ki mine doh ahi tah phat na chu na, mining rate pa hi kim kit ta chu. Hiche lai hi a total supply jong khu ve leu chun 90 million bou ahin na. Hiche lai hi anoi a ve kit leu chun balance update every 3 hours na. Balance khu every 3 hours a hung ki update ding ahin, chulai khu hiche time kipe khu na mining akichaina ding phat ahin na, tua khu 23 hours 55 minute vat ahin, chu jou teng le khun lai mine ga meh kit ding na, notification jong hung in tin. Chuban le abana na check diu khat hung choi le, chulai announcement a hi ve leu chun na, announcement a hi ve leu chun, hiche Star X team te amahon announcement an bol ho, chulai hi um soh kei na. Star X Network KYC announcement, Sirin AI kiti jong an koi doh uvin aban le upcoming wallet submission and global chat kiti ho jong um in na. Hicho jong hi sim leu chun amaho announcement um soh kei ahin. Abana chilanga hi apoimo kit ding khat na choi le white paper na. Chila a white paper jong hi na ga vet thei u hin na, white paper na ga sim thei u hin. Mi na ki refer nom uva le, lai refer team a jong hi na bol thei u hin na. Hiche refer team a hi chilai ping option jong um in, na noiya active lou ho chu ping na bol thei na, na ga remind thei tina hi chu. Refer nabolna diuva chu chulai invite your friend kitina hi lut un lang. Chulai hiche hi, hiche pen hi na refer code nu ta chu. Chulai hiche pen pa hi share button hi click un lang ahile chun, chulai share na ding option chu na hung um ding ta chu. Copy nabol a direct a naga share thei ahilou le WhatsApp ho, Facebook ho nalut na direct a na share jeng thei ahi na. Hiche chu Star X registration bol dan le task ho bol dan na ni chenga. Hiche lai lucky spin pa chu, jing le gave kit leu chun three chu free a spin thei dinga na um kit ding o. Hiche chu Star X registration bol dan ahin. Ahile tun, hiche lai Bitpixel pa ga bol kit u tina live a. Bitpixel pa jong hi 11/11/2027 le listing ding kiti ahin. Hiche chu tukum hilou a kum kit November le listing ding ahi jeh a chu kum khat lang val vat nalai na. Hiche kah a chu phaten akibol uva le tampi tah namu man diu ahi. Chulai hi, Bitpixel pa hi phone number a hung register thei ahilou le email a hung register thei na. Hiche jong hi Play Store a lut un lang Bitpixel tin gei khat leu chun, hol leu chun na, namu jeng diu ahin, chuphat chun na install diu chu jou teng le, lai hin, let's say, let's register with email na, email a ga bol u tin chulai hi, na country code na choose ding ahin, eiho hi India ahi jeh a chu India choose diu, email a hi, chulai na email na jih diu na, aban le next na, next ko click un lang, ahi password na ki create diu ta chu. Amaho hi a password kisem dan khu jat chom jep kit ahi o. Chu ve leu chun minimum eight character na, at least one upper case letter. Upper case letter kiti chu, capital khat beh apan teitei ngai na, aban le at least one number, number khat jong apan teitei ngai ahi. Chijeh a chu lai na hon na kisem diu ta chu. Na hetthem nau chu na, capital khat pang ding, number khat jong pang teitei ngai ding o. Aban le upper case letter kiti ho chu lai a chu ho hi na, keyboard a um, hung doh ho hi chu ho man thei hi o. At the rate, ahilou le star, ahilou le and kiti ho na. Chu hung man thei. Chu jou phat le, na sem jou phat le next chu na click kit diu. Chulai full name na, full name na jih diu. I khat a um tabang bang jih tau, Aadhaar a um tabang bang in. Kei a hi, i khat ahi jeh a hi, chu hi koi mai mai, tutorial mai mai ding jeh a kamo koi koi hin na. Hiche lai a hi, chulai a hi, I'm not a robot kiti na choose u ngai hi o. I'm not a robot kiti na choose u ngai hin. Chulai hi, ga tick un lang hile chun chulai ho select all image with traffic light kiti na, traffic light umna ho jouse ga select ding ti chu, select ga bol u te traffic light umna ho jouse. Aban le verify chu click in lang. Kitik ta chu na. Tun, alai invitation code a hi, chulai a screen a kan koi hi na man diu o. Ken tua ka man pen pa hi, chupa hi na man diu hin. Hiche na man diu hi o. Aban le, anoiya submit hi na click ding na. Akisem jou tan na. Tuhin get start chu na click diu hi. Get start na click diu. Chulai hi, tua hi mining kibol patna dinga chu hiche hi na mu diu hin na. Hiche pen hi, hiche hi arrow, rocket tabang um hi na, chu na click diu. Aban le, would you like to start by watching a short ads chu na click diu, yes na. Ads hung um doh ding hin, ads chu chomkhat na ga vet diu. Aban le, mining chu kipan ding hin na. Na phone setting lang mong mong uva ads block na kikoi uva le chun, um lou ding hin na. Hiche alert aum in na, would you like to receive a reminder when it finished? Yes na click diu na. Chu mining akipan tan na, chu mining ache ta chu, chu 23 hours 59 minute na. Heta chu, eiha. Chu chu ahitan, tuhin, hiche langa three line ga click un lang, chulai hi, profile a hi, nei khat a na check thei na, na invitation link na. Hiche na invitation link ahin, chulai na invitation code na. Chulai phone number ho jong na ki add thei u ahi. Amaho a jong hi, KYC imaho um nailou ahin, mining bou chu che nalai hi o. Chulai hi refer team a hi amaho a jong hi ping option aum in na. Mi na refer uva amaho chu active lou a um teng le chulai ping na bol thei u ahi. Amaho a hiche jong hi chulai, hiche namu diu na, amaho social media link ho na, Telegram, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ti ho na ga follow thei u ahi o. Aban le chulai white paper jong na sim thei u ahi. Hiche chu Bitpixel bol dan chu na. Hijeh a chu achaina a sei nom u chu ahile phaten kibol un lang, hiche hi kum khat bou vat ahin, Star X chu lha gup ham bou vat ahitan na. Pontho tah a nabol uva le tamtah namu man diu, lolhin thotho diu ahi.